Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳаефир аҿы «Аспорт адунеи». Ҳара ишәыдаагалоит Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысыз аспорт жәабжьқәа, еиуеиԥшым аиҿцәажәарақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Азыҟаҵаҩцәа рԥышәа аизырҳаразы Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилакы Тамбовтәи аҳәынҭқарратә ҵараиурҭа ахаҭарнакцәа аҭааит. Аиԥылараҿы ирылацәажәон еиуеиԥшым азҵаарақәа. Убри атәы инарҭбааны Асида Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз идикылеит аусутә визитла ҳтәыла иаҭааз, Державин ихьӡ зху Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет аделегациа. Уи иалан апрофессионалтә ҵараиуразы ауниверситет апроректор Ирина Аверина, Державин ихьӡ зху Тамбовтәи аҵараиурҭа жәларбжьаратәи аимадаразы адепартамент аиҳабы Ирина Безукладова, абаҩрҵәыреи аспорти рзы афакультет адекан Артиом Савельев, аматематикеи ацифратә ҭҵаарақәеи ркафедра адекан Александр Скворцов. Асасцәа Аԥсныҟа раара хықәкыс иамаз аҵарадырра, аспорт уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы ацхыраара, адгылара аҭара рзоуп. Еицаҳзеиԥшу апроектқәа рынагӡаразы есымша адгылара ҟаҳҵоит ҳара ҳганахьала ҳәа азгәеиҭеит аилак ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз. Мы хотим, чтобы вы к нам почаще приезжали. Какие-то совместные проекты касаемо молодёжи, спорта и что за этим стоит. Мы открыты, мы хотим, мы стремимся, особенно с Россией. Все наши великие спортсмены, да, и молодёжь, которая приносит результаты, к сожалению, мы не можем выступать под своим флагом. Вы знаете, мы выступаем под флагом России. Ну, так что мы рады, к чему я говорю, о большой работе касаемо с Россией. Асасцәа аиԥылараҿы иалацәажәеит аԥсуа азыҟаҵаҩцәа рԥышәа еизырҳаратә курсқәа рахысреи, хәыда-ԥсада Тамбовтәи аҵараиурҭа абаҩрҵәыратәи егьырҭ афакультетқәеи рахь рыдкылара ишазыхиоу. Иара убасгьы иазааҭгылеит жәларбжьаратәи аспорттә еицлабрақәа реицымҩаԥгаразы. Повышение квалификации, переподготовка — это один из видов сотрудничества. Второй вид сотрудничества — это предоставление бюджетных мест для ваших школьников. К нам на факультет физической культуры и спорта и там на другие направления подготовки в нашем университете. Это тоже как бы одна из стратегических задач — взращение кадров для дальнейшей работы здесь, в Республике Абхазия. Вторая, то есть третья уже стратегическая цель — это совместные спортивные мероприятия. Апроректор Ирина Аверина иазгәалҭеит ҳазҭоу ашықәсазы иреиҳау аҵараиурҭа иҭало рзы 20 ҭыԥк хәыда-ԥсада ишыҟало, амагистратура иҭало изы ф-ҭыԥк, еизеиԥшны иааиуа ашықәсазы 10 ҭыԥк ҟалоит. Фундаментальным ядром является психология, психология человека. Есть крупный медицинский институт. 64 страны учатся в медицинском нашем институте. Сегодня мы формируем, развиваем, сейчас Артём Валентинович об этом говорит, инфраструктура, которая будет способствовать интеграции науки и изучению потенциала человека в спорте. Речь идёт о большом тоже спорте, о понимании, о функциональной диагностике спортсмена и, да, и изучении его потенциала в том числе. В магистратуре у нас три специальности. Первый — это спорт высших достижений. То есть тренер. Да, тренер. Второе — это педагогическое образование. И третье направление — это тренер в области адаптивной физической культуры. Иааидкыланы Аԥсны аҩнуҵаҟа ахәыҷтәы спортшколқәа рҿы аус зуа азыҟаҵаҩцәа 236-ҩык ыҟоуп. Урҭ рахьтә иреиҳау аҵара змоу 121-ҩык роуп. Урҭ рахьтә занааҭ ала аус зымуа, иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылгахьоу 37-ҩык ыҟоуп. Абаҩрҵәыра арҵаҩцәа 203-ҩык ыҟоуп, 110-ҩык рзанааҭ ала аус руеит. Адунеи ԥхьаҟа ицоит, убри азы аспорт маругақәеи аспорт методикеи аҽаԥсахоит. Ҳаамҭа иақәшәо азыҟаҵаҩ урҭ зегьы идыруазароуп. Нам, безусловно, интересно ваше предложение, которое вы сказали. Первый акцент, я думаю, что это прежде всего обучение наших ребят, да, в вашем вузе, если это получится, дай бог. Здесь мы должны хорошую работу провести, я имею в виду районные отделы образования, безусловно, и у нас в районах есть ещё спортивные, ну, комитеты, как-то где-то они отделы, где-то это комитеты. Но так или иначе, это те организации, которые отвечают за молодёжную политику и за развитие физической культуры и спорта, ну, в своём регионе. Анаҩс асасцәа ауниверситет аспорт ԥсҭазаара иазкны авидеонҵамҭа аилак ахаҭарнакцәа иддырбеит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аԥшәмацәеи асасцәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Ашьапылампыл азы Аԥсны иаартхоит абзиабаҩцәа рлига. Уи аартра иадҳәаланы Спутник Аԥсны аҿы имҩаԥысит аконференциа. Уа иалацәажәон ашьапылампыл иадҳәалоу еиуеиԥшым азҵаарақәа. Ҳкорреспондент Асида Саӷариаԥҳа убри атәы инарҭбааны дазааҭгылоит. Аинформациатә маҵзура Спутник Аԥсны еиҿкааз апресс-конференциаҿы ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵон Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Ҭарашь Ҳагбеи абзиабаҩцәа ршьапылампылтә лига ахада Кьагәа Кәарцхиеи. Уаҟа иалацәажәеит лаҵара 5 рзы абзиабаҩцәа ршьапылампылтә лига шхацыркхо Аҟәа, атурнир амҩаԥгара хықәкыс иамоуи уи иалагало аԥҟарақәеи ртәы еиҭарҳәеит афедерациа аусзуҩцәа. Популяризация футбола, это пропаганда здорового образа жизни, это то, что необходимо не только в Абхазии, и по всему миру в принципе. И мы очень рады, что у нас есть возможность воплотить те идеи, которые у нас есть, в реальность. Организацией любительской лиги будет заниматься компания, это Апсны Спорт Групп, совместно с Федерацией футбола. Генеральным директором этой компании является, это Гиви Тодуа. Абзиабаҩцәа ршьапылампылтә лига рҽаладырхәуеит Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә 26 команда. Уи еиуеиԥшым аусбарҭақәеи аилакқәеи рхаҭарнакцәа роуп. Иара убасгьы апрофессионалтә шьапылампыл асҩы аӡәы азин имоуп командак азы ақәгылара. Зынӡа акомандаҿы 12-ҩык ашьапылампыл асҩцәа хәмарлоит. Надеюсь, что этот чемпионат даст всем толчок к развитию футбола не только любительского, но и профессионального. Надеемся, что появятся ещё какие-то таланты. Много ребят заразятся этой идеей. И этот процесс, он был давно необходим. Я один из тех людей, которые горю желанием развивать любительский футбол. Тараш Хагба обратился ко мне с помощью возглавить эту лигу, и я очень редко отвечаю взаимностью, и здесь я даже не сомневался, я сразу согласился помочь в развитии футбола. Ачемпионат мҩаԥыслоит ԥхынҷкәын 5-нӡа, уи шьақәгылазаауеит еикәшарак ала. Ахәмаррақәа мҩаԥыслоит аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны, иҟалалоит ахәашахь ианиргогьы. Ачемпионат аихшьаалақәа рыла акомандақәа еихшахоит ҩ-дивизионк рыла, актәи, иреиҳауи. Иааиуа ашықәсазы акомандақәа ҩ-еикәшарак ихәмарлоит. Игры все будут проходить на стадионе «Совмин», который на маленькой площадке, потому что формат турнира четыре в поле, один вратарь, мини-футбольный формат. Он любительский, но мини-футбольный. 20 минут тайм. Мы надеемся, что некоторые туры в будущем когда-нибудь в других городах проводить для более популяризации этой лиги нашей. Абзиабаҩцәа рыбжьара ашьапылампылтә лига актәи аиԥылараҿы еиқәшәоит Гәдоуҭатәи Кьарази Пицундатәи Скенџьи. Ачемпионат аҿы зҽалазкааз акоманда аԥаратә ҳамҭа инаҷыданы Урыстәыла иреиӷьу алигаҿы ахәмарразы алшара ауеит. Апресс-конференциаҿы ашьапылампыл афедерациа ахада Ҭарашь Ҳагба дазааҭгылеит Аԥсны еиҿкаау академиа «Зенит» ашьапылампыласҩцәа қәыԥшцәа Санкт-Петербург атурнир ралахәхара атәы. Несмотря на то, что нас пригласили, мы приехали с рабочим визитом, обсуждали ряд вопросов футбольного характера, говорили о сотрудничестве, то есть старались провести продуктивно как-то это время. Порадовало то, что наша команда заняла второе место в достаточно хорошем турнире под названием «Кубок дружбы». При этом один из наших футболистов, это Максимилиан Смыр, получил лучшего нападающего. И теперь у него есть в процессе ещё и возможность попасть в эту академию. Это афонская команда, главный тренер этой команды — это Армен Капикян, при этом он ещё и куратор филиала «Зенит» в Абхазии. То есть это первый турнир, в котором наша команда, филиал «Зенит», участие принимал. Ишәгәалаҳаршәоит, ахәыҷтәы қәыԥштә шьапылампыл академиа «Зенит» шаарҭхаз ҳазҭоу ашықәс хәажәкыра мзазы. Академиа аҟәшақәа аус руеит Аҟәеи Афон Ҿыци. Ахәыҷқәа рыхьчара амш иадҳәаланы, Краснодартәи аҽырҩра аҽҭаҿы имҩаԥысит идуу аԥхынтәи аҳамҭа захьӡыз аҽырҩра. Уа ихы алаирхәит, аиааирагьы игеит аԥсуа ҽыбӷаҟаза Ахра Ашәба. Иара ҳаиҿцәажәараҿы иаҳзеиҭеиҳәеит аҽырҩра амҩаԥысшьа атәы. Есымчыбжьа иаҟан аҽырҩрақәа Краснодар аипподром аҟны, уажәы ҩымчыбжьа рахь знык абас еиԥш имҩаԥыргоит. Мчыбжьык Краснодар, мчыбжьык Павловск абас имҩаԥыргоит. Аха уажәтәи аҽырҩра иаазкыз абри первая группа, Большой летний ҳәа иҟоуп. Убри иазкын аҽырҩра, ну, иара ахаҭагьы аҽырҩра аҽны изызкыз абри первая группа Большой летний ауп. Убра ҳалахәын, нас убри аҽырҩра нас актәи аҭыԥ аанаҳкылеит. Ус Аԥснытәи шәыда уаҳа аӡәыр ихала ирхәызма? Ааи, аҷкәынцәа, аԥсуа аҷкәынцәа алахәын, Ахра ҳәа Бебиа даан, уи иҽалахәын, Аслан Камлиа Еснаҭ-иԥа, уи иҽалахәын. Пачагьы Пачалиа иҽалахәын, нас аԥсуаа рацәаҩын аҷкәынцәа, аха уа аҽырҩрақәа нас аҽны бжьба, ааба, 10 ҽырҩрак рҟынӡа ауп. Ну, ҽырҩра цыԥхьаӡа аӡәаӡәа ҳаҽқәа, аԥсуаа ҳаҽқәа зехьынџьара иалахәын. Нас аҩбатәи аҭыԥ ааныҵкылаз дыҟоуп, ахԥатәи аҭыԥ ааныҵкылаз дыҟоуп, нас абас еиԥш иманшәаланы ҳақәгылеит, нас уажәы амза 29 рзыҳәан ҳахысыз. Иара шәзықәтәаз аҽқәа абаҟоу, иабазыҟарҵо, иабархылаԥшуа? Аҽқәа зегьы Краснодар иҟоуп, аипподром аҟны. Уа иазыҟарҵоит, атренер дыҟоуп, ажакеицәа ыҟоуп, аконюхцәа ыҟоуп, иазыҟарҵоит. Иара ус уажә иаарласны уаҳа аҽырҩра рахәа ҳаҟара шәхала шәырхәома? Ааи, абыржәы амза 12 рзыҳәан иҟоуп аҽырҩра, Большой спринтерский ҳәа иҟоуп, вторая группа. Убра сасқәа, аҽқәа ҩба алахәуеит. Уа ианаҳҵахьеит, иануп. Нас амза анҵәамҭа азыҳәан иҟоуп еиҭа, и амза 17 ииуль азыҳәан иҟоуп дерби ҳәа, нас аҽырҩра зегьы иреиҳау, асезон ахаҭа зызку аҽырҩрақәа актәи агруппа дерби ҳәа иҟоуп, убра ҳалахәхар ҳҭахуп. Нас убри анаҩсан Москва иҟоуп, август 15 рзыҳәан всероссийский дерби ҳәа иҟоуп, убрагь ҳалахәхар ҳҭахуп, Анцәа имчала ишалҵуа. Ихьанҭоу атлетиказы аԥсуа спортсмен Елҟан Гәазаа Ханти-Мансийск имҩаԥысыз Урыстәыла ачемпионат аҿы аиааира игоит. Убри ала Урыстәыла дачемпионхоит. Иара 121,138 кьыла ишьҭихит. Урыстәыла арекорд ҿыцгьы аԥиҵоит. Елҟан аҵара иҵоит Казанск аолимпиатә резерв аҿы Марат Мадиаров инапхгарала. Напышьашәала аисразы лаҵара 28 инаркны 30-нӡа Таганрог имҩаԥысыз 12-тәи адунеи ахраҿа агаразы аиндаҭларақәа рҿы Аԥснынтәи еизго ҳакоманда ахԥатәи аҭыԥ ааннакылоит. Ҳтәыла ахьӡ ҭыргон ԥшьҩык аспортсменцәа: Александр Зыхәба, Артур Акопиан, Енри Агрба, Рауль Хзарџиан. Ҳаспортсменцәа азыҟарҵоит Ҭаҭашь Аҭәмааи Варлам Алексаниани. Зынӡа атурнир иалахәын 160-ҩык аспортсменцәа. Актәи аҭыԥ ааннакылоит Урыстәылатәи акоманда, аҩбатәи Кыргызстантәи. Ахәыҷқәа рыхьчара амш иазкыз аԥқьаҭ асразы, аргыларатә еилакқәа Екатеринодари Ҟәбани раԥхьахә агаразы аиндаҭларақәа рҿы аԥсуа спортсменцәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Атурнир шымҩаԥысыз атәы дазааҭгылеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, азыҟаҵаҩ Елизабет Акәыцҩа. Сыграли очень хорошо. Нан Басабри у нас занял первое место в своей возрастной категории 9-10 лет. Цужба Нестор в своём возрасте, 8 лет и моложе, выиграл турнир, а в старшей группе среди 10-летних занял третье место. Для него это очень хороший результат, потому что на этом турнире играли детки, у которых есть очки в российском теннисном туре, то есть он участвовал со старшими и показал очень красивую игру, качественную игру. Кирия Лионель в своём возрасте, 8 лет и моложе, занял второе место. Среди старших, 9-10 лет, он у нас выиграл дополнительный турнир. Это тоже своего рода соревнования для тех, которые проиграли в первом круге. Ну, дают стимул для большего количества игр и для получения приза, конечно, тоже такой утешительный турнир называется. Гумба Даниэла у нас в категории 9-10 лет очень хорошо сыграла, заняла пятое место, правда, но немного необычный корт, грунтовый, был скользкий, для нас непривычный, поэтому тяжело было подстроиться под него, но всё равно сыграли неплохо. И Миксудян Валерия у нас в этой же категории заняла девятое место, выиграла дополнительный турнир, тоже утешительный. Это был её первый выезд, и, ну, мы как бы не рассчитывали на такой высокий результат, но, тем не менее, она хорошо сыграла. Аладатәи Уаԥстәыла ахьыԥшымра алаҳәара амш иазкны лаҵара 39-30 рзын Цхинвал имҩаԥысит астолтә қьаҭымбыл азы жәларбжьаратәи атурнир. Уа рхы аладырхәит жәкомандак, Аԥснынтәи акоманда ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит. Иара убас аԥсуа спортсмен Лаша Давитаиа еилаԥсоу ҩыџьа-ҩыџьалатәи ҳаразриад аҿы аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит. Астолтә қьаҭымбыл азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, Урыстәыла аспорт азҟазахаразы акандидат, Уралтәи афедералтә округи Ханты-Мансийсктәи автономтә округи рчемпион Леон Габлиа иеихьӡарақәеи иаԥхьатәи игәҭакқәеи еилылкаауан Асида Саӷариаԥҳа. Леон, уара Аԥсны аспорт азҟаза, Урыстәыла аспорт азҟазахаразы акандидат ҳәа уԥхьаӡоуп. Уҟазара ахьышьҭукаазгьы Аԥсноуп, анаҩс уиасуеит Свердловсктәи аолимпиатә резервтә школ ахь. Уантәи Москва уцоит, нас егьырҭ ақалақьқәа рахь. Ишԥалага абри Аԥснынтәи Урыстәылаҟа уиасра? Ирмаҷны ишәасҳәоит, ашкол аҟынтәи санааи, арахьӡы аҩнаԥхьа стәан. Нас сҩыза ҷкәын даауан, иракетка кны сцон. Уабацо, егьи ҳәа саниазҵаа, арахь атренировкахь сцоит, уаала усыцны, иҳәеит. Уаала, усгьы иҟасҵо ус сымаӡам, сҳәеит, уаала ҳаицап, сҳәан. Уа сахьнеиз, уа Бесик Арчалагьы сытренер дызбеит, уҽазыҟауҵап, егьи иҳәеит, уныҟәалагьы уааи арахь ҳахь иҳәан, ну, ус саанхеит уа. Урыстәыла ҳцеит, Южный федеральный округ ҳәа иҟоуп, аҩыза атурнир ауп Урыстәыла, убри атурнир аҿы Бесики сареи ҳцеит. Ҳаицхыраан егьин, актәи аҭыԥ згеит. Уи аамышьҭахь абри Свердловск ҳәа ишәҳәоз уахь исыԥхьеит. Уахь ансыԥхьа, уахь сцеит. Абас иалагеит зегьы сыԥсҭазаара. Нас уантәи Москва ааԥхьара урҭама, ушԥеиаси? Ма Свердловск саанхоит, ма Москва сцоит ҳәа, убри сшазхәыцуаз, Москва сцеит. Москва сахьцаз, уагьы Москва асборна азыҳәан сыхәмаруан. Уи аамышьҭахь Самара исыԥхьан, Самара сцеит. Самара сахьааз, уагьы маҷымкәа сыхәмаруан, нас сҩызеи сареи, уа аурыс ҩыза дсымоуп, Тиуменҟа иҳаԥхьеит, индустриальный университет нефтегазовый ҳәа иҟоуп, убрахь иҳаԥхьеит. Ҳҽеизаҳган, иареи сареи уахь ҳцеит, уахь аҵара ҳалагеит, ауниверситет азыҳәан ҳахәмаруан, асборная Тиумень азыҳәан ҳахәмаруан. Тиумень еизго акоманда аилазаараҿы уаныхәмаруаз, астудентцәа рыбжьара ачемпионат аҿы хынтә-ԥшьынтә актәи аҭыԥқәа аанукылахьан. Иара убри Тиумень акоманда аилазаараҿы уаныхәмаруаз, иарбан еицлабрақәоу уахьықәгылоз, урҭ рахьтә иаҳа иалукаауа арбақәан? Ханты-Мансийский федеральный округ ахьгьы ҳцон, уигьы ҳахәмаруан, уагьы актәи аҭыԥқәа анаҳгоз аан, зны ҳанаҵахоз аан, нас ус аспорт ауп, есымша ус иааиӡом. Иара иахьа уажәраанӡагьы Тиумень акоманда ахьӡала акәӡами ушықәгылоу? Аиеи, уажәыгьы Тиумень азыҳәан ауп сшыхәмаруа, аха абри ачымазарагьы ахҭысқәа иаалаз аамышьҭахь арахь саан, макьана сзымцаӡацт, макьана ара соуп. Уажәы Аԥсны уаан уҟоуп, ааигәагьы астолтә қьаҭымбыл азы Аԥсны ачемпионати аԥхьахә агареи рзы аицлабрақәа мҩаԥысуан, уа ухы алаурхәеит. Ишԥамҩаԥысуа Аԥсны уаныҟоу уԥсшьара мшқәа, уазыҟаҵарақәа? Аԥсны саныҟоу зынӡа даҽакоуп, избанзар Аԥсны са сааӡеит, бзиа избоит даараӡа. Ара уныхәмаруагьы хәыҷык иаҳа угәы ҭынчны ухәмаруеит. Арантәи санцо хәыҷык снастроениақәа каҳангьы иоуп, уигьы ҩызагьы аалоит, избанзар Аԥсны даараӡа бзиа избоит уи. Ҳәарада. Иарбан лыҵшәақәоу уажә иаурԥшыз аҵыхәтәантәи Аԥсны ачемпионат аҿы? Уажәы ҳахәмаруан ҳа, командные соревнования ҳәа иаан, убра ҳахәмаруан, уи подгруппа ҳәа иоуп, уи вот аподгруппақәа рҟынтәи актәи аҭыԥ ҳгеит макьана. Леон, 2012 шықәса рзы иреиӷьу аԥқьаҭ асыҩцәа урхыԥхьаӡалан Аԥсны, иугәалашәома, усҟан акыр уаиааима, уҽалукаама убри ахьӡ анурҭаз убри ашықәсазы? Абри Бесик Карчавеи сареи ҳахьиааиз ауп, 3:0 ҳәа рызегь сыриааит. Ну, партиакгьы самыҵахӡеит, ну, убыс ҳаиааит ибзианы, уи аамышьҭахь убри иреиӷьу аспортсмен ҳәа исырҭеит. Леон, уара Тиумень иреиҳау аҵараиурҭа уалгахьеит, иара узанааҭ алоума, мамзаргьы аспорт ахырхарҭа алоума аусура угәы ишԥаҭоу, мамзаргьы астолтә қьаҭымбыл азыҟаҵаҩ ҳәа аусура удыргалар уақәшаҳаҭхома ара Аԥсны? Ус ахәыҷқәа азыҟасҵон, аха макьана исыздырӡом. Аӡә дысзыҟаҵозар, са усгьы дазыҟасҵоит аусурадагьы. Леон, уара аҳәаанырцәтәи ажәабжьқәа урызҿлымҳаума, астолбқьаҭ ампыл азыҳәан афиналтә еиԥыларақәа анцо урыхәаԥшуама, ишԥаҟоу? Ус, иаҳа иалкааны акитаеццәа роуп сызхәаԥшуа. Зегь реиԥшым хәыҷык ҳасаб. Уи акитаеццәагь срыхәаԥшуеит, Шибаев ҳәа даан аурыс, уигьы ҳаихәаԥшуан, ну, ибзианы дыхәмаруан. Абри Аԥсны астолбқьаҭ ампыл аҿиара амоуп, Гала инаркны Ԥсоуанӡа акомандақәа ыҟоуп, сынтәа ачемпионат аҿгьы 10-10 командак ухала иубеит, рхы аладырхәит. Беслан Карчаа нас ибзианы аус адиулоит, афедерациа напхгаҩыс дыҟоуп. Нас уара абри астолбқьаҭ ампыл аҿы иаҳа ԥсахрақәас иубарц иуҭахи? Иаҳа еиӷьны иҟалартә еиԥш? Иаҳа еиӷьны, ҿыцрақәас акыр. Иаҳа еиӷьны иҟало акоуп иаҳҭаху, ахәыҷқәа иаҳа иныҟәаларц. Уаҳа акымзарак, егьыс зегьы бзиоуп, Беслан аус адиулоит, са схәыҷра нахыс уи аус адиулон, са саанӡагьы аус адиулон. Уажәы ицхраақәагьы ыҟоуп, Ринат Карчава иоума, уигьы уажәы тренерс дыҟоуп, ахәыҷқәа азыҟаиҵоит. Русик Сариан ҳәа дыҟоуп, уигьы ҳатренер иакәын есымшагьы, уажәыгьы дныҟәоит, уажәыгьы ахәыҷқәа азыҟаиҵоит, Артур Чакран ҳәа дыҟоуп, Амбарцум ҳәа дыҟоуп. Ицхраақәагьы имаҷӡам, аха нас ахәыҷқәа роуп имаҷу. Иҭабуп, Леон, успорттә кариераҿы аманшәала аихьӡара дуқәа. Ҭабуп идуӡӡан, бабзиараз. Аҳәаанырцә иҟоу аԥсуа диаспора ахаҭарнак, Ҭырқәтәыла инхо, еилаԥсоу аиндаҭларатә хқәа рзы ҳаспортсмен, Германиа иачемпионхахьоу Кара Џьенгиз Ацугба рашәара 17 рзын Ҭырқәтәыла имҩаԥигараны дыҟоуп аиԥылара. Уа иара деиндаҭлоит Қырҭтәылантәи аспортсмен Важа Магарашвили. Абокс азы Краснодар аԥхьахә агаразы аицлабрақәа рҿы аԥсуа спортсменцәа Даур Торчуи Ашоҭ Узлиани аиааира ргоит. Белена Кәыҵниаԥҳа ҳаџьаз медал лҽаԥсалтәуеит. Иара мҩаԥысуан Краснодар лаҵара 24 инаркны 28-нӡа. Уа иалахәын 80-ҩык аспортсменцәа. Ҳбоксиорцәа Краснодартәи акоманда ахьӡала иқәгылон. Дара Едуард Депелиан иааӡамҭацәа роуп. Абарҭ ажәабжьқәа роуп уажәазы иалаҳкааз. Шәызхьымӡаз анҵамҭақәа шәрыхәаԥшырц шәылшоит ҳсоциалтә даҟьақәа YouTube, Facebook, Instagram рҿы. Шәара шәзы астудиаҿы аус зуан сара, Аслан Џьапуа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.